E caminata ta bay ta dia 30 di october y ta bay ta 5:30 di atardi. E ta cuminsa na Eagle Beach, riba e walkway. Y nos lo cana te prome cu Phoenix, nos lo bira. Y nan lo tambe tin un water post. Y nos lo ta back cu, ja, diferente premio nan. E caminata lo ta costa 25 florin pa inscripcion. Bo lo por haci e inscripcion online riba nos website Mary Joan Aruba y bo por paga tambe online, pero bo por pasa tambe cerca nos na oficina di dialuna pa diasabra di 9 or pa 3 or. Dus esey, y mi kier geef door tambe cu e weekend aki, diasabra y diadomingo, nos lo ta na Superfood cu tickets, dus bo por pasa cumpra cerca nos na Superfood tambe. Mi kier ta un rato duidelijk over di t-shirt, pasobra nos ta hopi pregunta over di t-shirt. Nos caminata no ta inclui t-shirt. Nos caminata ta pa recauda fondo pa e fundacion, pa gasto nan cu nos tin. Nos tin un meta pa nos recauda aki 75 mil florin cu diferente fundraising cu nos tin durante di luna di september y october. Y nos ta pidi pa contribui pa e comunidad, agradeci y contribui cu nos pa nos por sigui. Si, mi kier invita e comunidad completo pa sigui nos Facebook page pa tur informacion di caminata y tambe pa nan por pasa cumpra un ticket cerca nos na oficina na Sabana Blanco 8, nos ta habri di 10 or pa 3 or. Tambe e number di telefon cu ta importante ta 561 7733. Caminda cu bo por comunica cu nos y nos por duna tur informacion y si tin otro horario tambe nos lo por geef door esey. Dus nos ta flexibel pa esey, bo por subi nos webpage y tambe bo por registra, paga online. Dus tin tur posibilidad. Comunidad di Aruba, hopi danki pa boso sosten di semper y nos ta pidi pa ban haci e caminata aki un hopi exitoso despues di 2 aña cu nos no ta por. Esunnan cu cumpra mas cu 10 tickets, tambe ta posibel pa nos deliver tickets nan. E number di telefon pa tur cos 561 7733. Masha danki.